이것이 fantok wati phayi kisang thangka agete gabang mamani tukiri thacharok anga prorok nang phunok jageta age na bari ni phunoka bahnai mokh lasni lasang khatai ka watini teilom thangba khe khetawo ke bthai rok hamyang thangka bufang rok angko wi hoyi thui thangba khe ke tabuk mono lasni atinga nang na tisai phunongo nainai di fantok bosuk thok morsin mos sar bokrui bithi bokrui kuno krui ahang chungkai mani aro kuno sar krui master krui kuno phano krui mahandi iko bosuk thas ekdom kasa ke munsubu sing lotia kram de bosaka asuri baibo samkarpapra baibo bono simi bo alok bai butai kheke bosuk thok akran bai bo sakai jekhe munu kosa ke thok sugu thas ke ei kana handi amon last ningi nang no phun kata hambai nai chongdi yang nang no te phun ganu